Mity są głęboko zakorzenione w kulturze. Przekazywane są z pokolenia na pokolenie jako pewnik, coś, czego nawet nie trzeba sprawdzać. Nie zawsze zawierają prawdę, nie zawsze są zgodne z faktami, często nawet nie. Tyle tylko, że są przekazywane z pokolenia na pokolenie w taki sposób, że wierzy się w nie w sposób niekwestionowany i zupełnie nie sprawdza. Przez to bardzo często mogą wprowadzać nas w błąd. Mity o podlaskich Białorusinach. Mit czwarty. Zdrajcy, sowieccy agenci, niemieccy kolaboranci. Każdy, kto troszeczkę zna historię XX wieku, wie, że to się ze sobą nie łączy i nie może się łączyć, ale mity rządzą się swoimi prawami, zwłaszcza mity na pograniczu. I zwłaszcza jeśli dotyczą tak trudnego czasu, jakim na Podlasiu był czas II wojny światowej, gdzie na samym początku lata 39-41 to jest okupacja radziecka, później przychodzi okupacja niemiecka, niepodległość, ale nie zupełnie suwerenna, tak, bycie państwem satelickim, a jeszcze wcześniej II Rzeczpospolita, która podzieliła społeczność bardzo mocno i mniejszości zawsze lądują w sytuacji ofiary winnej wszystkiemu. 1939 rok na Podlasiu, w tej społeczności pogranicznej, z jednej strony kampania wrześniowa, w której brali udział przecież, w sensie walczyli po polskiej stronie wszyscy obywatele tego kraju, niezależnie od tego, czy byli Białorusinami, Żydami, Ukraińcami, Polakami. I oczywiście z podlaskich wsi zmobilizowani zostali też mężczyźni. 17 września wkroczenie Armii Czerwonej, która została tutaj na prawie 2 lata. I to jest właściwie chyba czas, który do dzisiaj w całej polskiej historii jest takim czasem pełnym wzajemnych oskarżeń, mitów, sprzeczności i kłótni. Kto jest zdrajcą, kto nie. Kto był bohaterem, kto nie. Gdzieś tę historię najczęściej opowiada się tak, że teraz oficjalnie, że w sytuacji zdrajców obsadza się mniejszości, społeczność żydowską i społeczność białoruską. Jeszcze bardziej na południe, oczywiście tamtejsze mniejszości albo na północ. Gdy wkracza Armia Czerwona, to zdarza się, że witają ją różne oddziały skomunizowane. W białoruskich wsiach składają się one z jej mieszkańców, czyli rzecz jasna Białorusinów, ale już w Białymstoku, Supraślu czy w innych miastach nie wygląda to tak jednoznacznie, bo gdzieś ten witający tłum bywa bardzo różnonarodowy. Tyle tylko, że gdzieś w opowieści oficjalnej, w przekazie mówi się o tym, że są to Białorusini i Żydzi i zdemoralizowane męty społeczne, to znaczy Polacy przestają być Polakami i stają się właśnie z tymi zdemoralizowanymi mętami, co gdzieś pozwala później pisać historię wyłączającą Polaków. Ta rzeczywistość nie była taka prosta. Mniejszości znalazły się w tych samorządowych władzach, znaleźli się też tam etniczni Polacy, o czym już niekoniecznie chcemy pamiętać. Znowu mam przykłady ze swojego podwórka, gdzie ta historia mnie dotyczy o tyle, że mój dziadek Aleksander Kuryło w 1945 roku został zamordowany w swoim domu przez nieznanych sprawców. Tak? Śledztwo nigdy nie zostało przeprowadzone, nigdy żaden prokurator nie wypowiedział się, nie zbadał, kto to zrobił. W takiej społecznej świadomości łączy się ten fakt z tym, że dziadek był sekretarzem w miejscowym Sielsowiecie. W Archiwum Grodzieńskim udało się znaleźć dokumenty, w których utrwalony został skład Sielsowietu w ciągu tych lat 39-41 i wynika z nich, że znaleźli się tam przedstawiciele
wszystkich społeczności, które tu wtedy mieszkały. I Białorusini, i Żydzi, ale tak samo Polacy. Tyle tylko, że pamięć o tych polskich ludziach, polskich osobach działających, jakby zmuszonych też, tak jak pozostali, bo to przecież nie były suwerenne decyzje, więc polscy urzędnicy pracujący dla Sielsowietów zostali wygumkowani zupełnie z historii. Ja pytałam ludzi, czy w Sielsowiecie byli jacyś Polacy, katolicy, to niektórzy ludzie się obruszali, mówiąc nie, to był urzędowy zakaz, żadnych Polaków tam nie mogło być. Mało tego, inni już widząc te dokumenty, mówili, no tak, ale to musiały być męty polskie. Żaden porządny obywatel nie był członkiem Sielsowietu. I to też okazywało się nieprawdą. Chociażby w tejże Kuźnicy, którą badałam, tak się składa, że jednym z takich strażników pamięci jest dziś pan Bogdan Garkowski, który spisał lokalne dzieje i przekazał je też do Instytutu Pamięci Narodowej, gdzie pisze, kto był zdrajcą, kto nie. Okazało się, jego ojciec występuje tam w panteonie bohaterów, bo walczył w wojnie polsko-bolszewickiej. No ale jakież było moje zdziwienie, gdy okazało się, że to samo nazwisko występuje w składzie Sielsowietu, że te osoby z Polaków, które reprezentowały tą społeczność, wcale nie były mentami, tylko były bardzo często osobami cieszącymi się zaufaniem społecznym, tak samo jak ze społeczności białoruskiej czy żydowskiej. I oczywiście wtedy bardzo często, gdy pokazywałam to, słyszałam, no tak, ale przecież oni byli zmuszeni. Czas przyjścia Niemców w 1941 roku to generalnie jest czas, gdy do władzy wracają Polacy. Urzędnicy polscy obejmują podobne urzędy, które pełnili jeszcze przed I wojną światową. Przywracany jest ten stan poprzedni i wydawałoby się, że tutaj opowieść popłynie w drugą stronę, ale wcale nie. Bo później pojawiają się historie o tych policjantach białoruskich, historie o komitetach białoruskich, jako dowód, że znowu ci Białorusini zdradzili. No, ale znów jest to pamięć bardzo wybiórcza. W ogóle jeśli chodzi o sprawy narodowe, to Niemcy rozgrywali je świetnie, tak? I wykorzystywali do swoich celów zarówno sprawy związane z polskością, jak i z białoruskością. I policję miejscową, policję granatową tworzono z lokalnej społeczności, bardzo często wymieniając ją między sobą. To znaczy do polskich miejscowości trafiali policjanci białoruscy i odwrotnie. Tyle tylko, że ta pamięć polska skupia się na tym, co ona widziała, tak? A gdzieś ci polscy policjanci, którzy służyli w białoruskich miejscowościach, z niej znikają, a inni polscy policjanci, których musiano widzieć, znowu dostają tą łatkę mentów społecznych i tych, co zdradzili polskość, tak? Ale tutaj fakty, liczby, no niestety są nieubłagalne. Oczywiście Niemcy zezwolili także na działalność komitetów białoruskich i to je wykorzystuje się dzisiaj często w takiej pamięci powszechnej. I znów mamy do czynienia z taką pamięcią wybiórczą, bo przecież organizacje kulturalne, organizacje samopomocowe działały wszędzie. Być może społeczność polską mogły bardziej razić, bo była przyzwyczajona do tego, że Białorusini nie mogą się organizować, tak? Wcześniej, chociażby w II Rzeczpospolitej w sposób legalny. Ale w efekcie pamięta się
o jednych, o innych się zapomina, znowu obsadzając jakby mniejszości w roli kozła ofiarnego najzwyczajniej w świecie. Kolejnym bardzo trudnym takim momentem zapalnym w historii jest czas powojenny. On gdzieś jest w pewnym sensie kontynuacją tych 2 lat okupacji sowieckiej, bo znowu w roli, jak się pojawia słowo komunista, no to wiadomo, że gdzieś tam pojawią się zaraz Żydzi i Białorusini. No i tutaj rzecz jasna też się pojawiają. Mówi się o tym, że to oni wprowadzili komunizm. Żydzi to wiadomo w całej Polsce, a Białorusini to tutaj na Podlasiu. I to jest kolejny wygodny wytrych, któremu się po prostu warto przyglądać. Oczywiście pamiętając o tym, że na przykład w gminie Gródek czy pod Hajnówką te władze samorządowe, nawet PPR, lokalne oddziały społeczności prawosławnej, w społeczności białoruskiej musiały być takie jak miejscowi ludzie, więc rzeczywiście zapisywali się do nich lokalni prawosławni. I tutaj to jest po prostu demografia. I oczywiście też warto jest pamiętać o ówczesnych uwarunkowaniach politycznych i geopolitycznych, bo gdzieś w takiej pamięci, takiej popularnej, współczesnej, no to społeczność polską obsadza się w roli żołnierzy wyklętych, społeczność białoruską w roli komunistów, a ta rzeczywistość wyglądała o wiele bardziej skomplikowanie. To podziemie antykomunistyczne było dla niej zamknięte, ponieważ to podziemie polskie było dosyć nacjonalistycznie nastawione i walczyło raczej o polską i katolicką Polskę, w której ta społeczność się nie mieściła. Poza tym gdzieś w ówczesnej wyobraźni politycznej doświadczenia przedwojenne społeczności białoruskiej były takie, że powrót do przedwojennej Polski, do realiów przedwojennej Polski nie był dobrym wyborem. To znaczy ówczesna ludność wcale nie chciała tego powrotu. Tak? Bardzo liczyła na to, że uda się zbudować rzeczywistość sprawiedliwszą i przede wszystkim taką, gdzie społeczność białoruska na Podlasiu nie będzie musiała być obywatelami kategorii drugiej. W związku z tym te wszystkie hasła zarówno reformy rolnej, jak i takiego tworzenia społeczeństwa, gdzie nie będą miały znaczenia względy etniczne, wyznaniowe, było bardzo kuszące. Tuż po wojnie Polska prowadziła politykę wymiany ludności ze Związkiem Radzieckim i ta ludność białoruska znalazła się w roli znowu niepożądanej. Tak? Mimo tego, że oficjalnie deklarowano, że tworzy się państwo, gdzie każdy będzie mógł się czuć u siebie, okazało się, że Białorusini do końca u siebie nie są, że ta społeczność stała się znowu takim pionkiem w rozgrywkach i tym bardziej ciągle musiała udowadniać swoją przyjazność, że tak powiem, że gdy państwo prowadziło politykę wymiany ludności, za wszelką cenę się nie narazić, żeby nie być stąd siłą usuniętym. Oczywiście także i tu można znaleźć przykłady wcale nie kryształowych życiorysów, tak jak po każdej innej ze stron, ale o ile gdzieś będąc większością, większość tych z niekryształowymi życiorysami umieszcza w roli wyrzutków. A w przypadku Białorusinów czyni się te jakby życiorysy niekryształowe, rozciąga się te niekryształowe życiorysy na całą społeczność. Ой, Юрия, Юрия, иди до Бога, Юрия, Юрия.
Te wydarzenia, o których mówimy, czyli i II wojna światowa, i czas tuż powojenny, wydawałoby się, że to już jest czas bardzo odległy i ich bohaterowie już nie żyją, więc można byłoby oczekiwać, że ta historia się skończyła i dajmy już sobie spokój, nie kłóćmy się. Przecież to nie ma żadnego znaczenia dzisiaj. Niby tak, tylko jednocześnie ci sami, którzy czasami mówią, a dajmy już spokój, ciągle żyją w tych mitach. To, co wtedy było historią, dziś staje się opowieścią bardzo rzutującą na dzisiejsze relacje. To właśnie przeszłość dalej nas dzieli, to właśnie o tym opowiadamy. Na Podlasiu ciągle stają jakieś pomniki, nazywamy nowe ulice nowymi nazwami, świętujemy rocznice, obsadzamy jednych w roli bohaterów, a innych w roli zdrajców, odnosząc się do tejże historii. Ta historia ciągle ma, nadawane jest jej nowe znaczenie albo jest elementem rozgrywek politycznych. No i tak naprawdę widzimy to ciągle. Tak się dzieje często, że ci, co mówią, a daj już spokój, nie rozdrapuj starych ran, daj już spokój, nie opowiadaj tej białoruskiej historii, przecież to już minęło. Dzisiaj to nie ma żadnego znaczenia. Z drugiej strony piszą historię, która właśnie ciągle ten czas opowiada, tylko w sposób pożądany, to znaczy gdzieś taka oficjalna narracja i polityka historyczna ostatnich lat w Polsce wytworzyła taki obraz tych czasów, gdzie właśnie z jednej strony w roli bohaterów ustawia się większość polską, a te wszystkie niechciane, niechlubne wydarzenia spycha się do historii mniejszości. Gdy tak opiszemy historię, to dalej będzie coś, co nas dzieli, coś, co nie buduje porozumienia i zgody. Raczej im więcej jest spraw niewyjaśnionych, nieopowiedzianych, im bardziej te mity nie są konfrontowane z faktami, z rzeczywistością, tym bardziej podatni jesteśmy na takie działania. Tym łatwiej je wykorzystać przeciwko nam wszystkim tak naprawdę. Przeszłość jest czymś, na co już dzisiaj nie mamy wpływu. Zdarzyło się, fakty są takie, a nie inne, ale ciągle w grze jest opowieść i to o nią ciągle walczymy. Krytycyzm, uczciwość i takie samodzielne myślenie, nie przyjmowanie mitów za pewnik, ale po prostu krytyczne przyglądanie się im jest jedynym rozwiązaniem, żeby widzieć, że to, w co wierzymy i co powtarzamy, jest właśnie mitem, a nie faktem. Odróżnianie mitów od faktów, zwłaszcza w sytuacji takich fake newsów i wojen cybernetycznych, jest umiejętnością jakby nie do przecenienia. I tak samo na pograniczu. Bądźmy po prostu krytyczni wobec tego, co słyszymy i sprawdźmy, jak się to ma do faktów.